Annaqaqqaq, Illorsuaasaq Saqqap akianiittoq, sisoorluni tassaarsuaqartitsissagaluarpat, mallit Saqqamut minutsit arfinillit ingerlaneranni anngussinnaapput. Tassa saqqummiunneqaqqaarmat nunaqqatigiisugut tamatta tupaallannikuuvugut assut aamma 17-imi pisimasoq Nungaatsiami annertuumik eqqarsaatigineqarnikuuvoq. Sillimaffigisassanik saqqummiiffigissavatsigit. Saqqami innuttaasunik ataatsimiisitsinermut takkuttut 60-it missaanniipput. Taakku ilagaat nunaqarfinni aqutsisuni ilaasortaq. Paasisaqarnartorujussuuvoq qujanartumik. Inuppassuit peqataapput naalakkersuisorlu. Taamaalilluta paaserusutagut amerlanerpaat paasivagut. Saqqarmiulli tassaarsuaqarneranik eqqorneqareersimagamik assingusumik pisoqaqqissinnaanera ilisimavaat. Taakkua misilittagaqarfigereerpagut taama sukkulluunniit taama pisoqarsinnaasoq naatsorsuutigereersinnaagatsigu. Taamaattumik piareersimavugut qanoq pisoqassagaluarpat qanoq iliornissatsinnik. Pingaartissimavarpulli aamma uani uivertoqannginnissaa. Oqartussanilli orninneqarlutik nassuiaanneqarnertik qujamasuutigaat. Pisussaasut oqarani immaqa tamarmik maani nassuiaassinerit assorujussuaq nunaqqataalluni toqqissiallannut. Taamaakkaluartorli tusagassiuutit aqqutigeqqaartinnagit innuttaasut siulliullugit misissuinernit inerniliussanik saqqummiussisoqartarnissaat kissaatigineqarpoq. Innuttaasut toqqissillutik maaniinnissaat pillugu maanimiut siulliullugit nalunaarfigineqartarnissaat taanna piumasarivoq.